Guys, keren guys tempatnya guys. Air terjun guys. Mantap. Hati-hati nak. Hati-hati licin Sen, hati-hati licin. Ya tuh. Nah, guys. Keren guys tempatnya guys. Sandy, halo dulu, suruh kesini. Mana sih yang keren? Bisa lewat. Guys, tuh anak-anak guys. Ini guys. Kita kesini guys. Guys, tempatnya guys. Bocah lihat tuh baru ketemu air. Bocah ketemu air nih. Guys, pemandangan juga oke guys. Kalian harus kesini guys. Ntar menonang. Lihat tuh. Tuh, bocah tuh pada main tuh. Tuh Yafi, tuh Arya. Lihat tuh, satu anaknya Robert. Iya. Lihat guys. Sen, ngomong ke keluarga. Harus sini. Harus ke sini ya, tempatnya mantap.